Arvechement et kinigant dehors mont beteg ar veven etre Normandie à Hauts-de-France. Un tamm hir eo, neuze ne vo ket graet ar veaj un entol. Da genta, war an ent, e c'hellom ober un eannig e fleur. Evit ur vech eo tost ditud ar porzh. E miz du emaomp, a miz du ne ket mare an douristed. Pli jusor eo evit ober un dro e ker. Oh, un ilis, pe un tour kentor, met pell diouz an ilis. El lec'h mema echel sacha ar gurun warnan. Setu perag e oa bet savet ar atos pell diouz an ilis, kuit d'ar fouel da lakad an tan enni ken kalz e skofe an tour. Rag e koad eo an ilis, hag en tual da ru ema, ne ket pell, rangout ar eon montre. Savet e oa bet ilis Sainte-Catherine pemzekvet kanvet, diou nef en deus, ini gleiz savet a-raok ini deo. Neus ket kalz a ilijou e koad e France, hag en o zouez eo ouman an ini vrasa. Un ilis kosor, emein, a oa bet distrujet gant ar sozon e kerzh ar brezel kant vloaz. A savet e oa bet ouman e koad a balamour d'an diouer a arc'hant. Evit ur brasa plijadur bremañ. Plijus e vefe strani un tammig a strejou, met non eus ket amzer, daouet eomp troc'h a hent. Ne ket e koad, met milvrudet eo pont Normandie ivez, hag hiror eo eget pont Terenez, vez kont. Erruet omp, gelout ar eomp mont d'an hotel. A Setuni e Le Tréport, braouestan e ar gwell ne ket mais de miz du emaomp. Mon a raio an eol da guz a rok pell. Neus ket amzer da gol, red o kregig an ar weladenn diouztu. Allez, deomp dezhi. Diouzhentu ar mor, etre diou ger. Diouzhentu al, Le Tréport, met bremañ emañ mon vont da weladenni ur geral da genta. Neus nevet ur pont da dreuzi, a mañ parad ouz ar gwelini, a renken madin, pepini war e beul. Tost erruet omp, a Setuni an ur geral, Mers-les-Bains. Tost an eil deben eo Mers-les-Bains a Le Tréport, diou ger gouronka, gant daouer gelc'h dizinvel, hag an avezet eo Mers-les-Bains evit e ziez diez lio. A setu perag em eus dibabet ar ger beven. Amañ emañ ar veven etre diou ger, daouz e partamant, a diou ranvro. Diouz ar c'hiz e oa deuet da vezan Mers-les-Bains e fin an nantekvet kanvet, a savet e oa bet an tiez brav se, dreistol e penkentan an ugenvet kanvet. Plijus kenañ eo bale etal ar mor, met demañ an eol o vont da guz, poent e distreid an hotel bremañ. War an ent emañ ilis Sant-Marzin. Savet e 1900 eiz war-nugen, el lec'h medo an ilis koz, deuet da vezan revian evit ur ger hag a yev ar vrasat. Enni e oa bet laket stern-noter an ilis koz. Un ex-voto eus an dibab estum ur vag pesketa. A brafo c'hoaz eo an ilis da noz a gav din. Nepell diouti emañ a ru Jules Barny. Lec'h ma oa kenta kreiz an genou er sker hag ez rovar drouioù. Emañ un darn eus ar savadurioù o vezan renevezet, stadioù all a chom digor evel ar stal ginkla. Pegen moutig eo. Poent e distreiñ da Le Tréport, drebia mont da gosket. Leun ur pennoù a skeudennoù brav. Hag ez e vo ad kavout an ent. Norbo nemet mont e drezek an tornaout sklerijennet. Ne ket fall Normandie evit an dud lipous. Ma, gwelout a raimp ar moudra war c'hoaz. Nos vat. Tremenet mat e oa an noz, brav e oa an devez, met nor bo ket amzer da weladenni Le Tréport, chiouaz. Ur vechal, emichans.
Agivide chui ar moudra, ar vechement avit beven, met varese blant ne oa ket bevenet bet an doueet. Neuze red eo igina unan. Ne oa ket bet krouet un thermoffice evit ar baratanatiam, dreiz e vefe kaout un office public ar baratanatiam, hag ur moudra office evit ar moudra ou nevez. A goude bezan prederiet kalz, on eus di babet tri gest evit beven. Neuze. Gelt a rafem diskouez ul linen, gant ur gest simple, hag a dalvez diskouez, a vechou, pe ar memez gest gant ur moudra all, hag a dalvez trocha, pe gant unan all, hag a dalvez kimiadi. Allez, echu an abadan neuze ken ur vechal evit ur moudra all.